Begini dah balada kalau tinggal di gang. Wah, mau kemana-mana ribet, pengen beli mobil, naruhnya ribet. Ah, gila. Woi bang, mau kemana? Rapi bener. Apa sih emang? Mau ngapel kali, Bang? Lemes pakai kecil mulutnya ngapel ngapel. Itu tumben kacamata bener. Ya beres lah, emang otak lu kagak. Ya otak lu kali yang kagak. Otak lu gua tahu lu dari pasar ya. Kagak bang. Ini lu beli ongol-ongol. Buset, tadi gua ini suwe banget lu. Aduh, begini nih kalau jadi pengangguran nih, susah banget gue nyari duit. Ah, bingung segala-galanya gue. Ya Allah, ya Rabbi. Bang, bagi duit. Apa sih? Buat bagi layangan. Kagak ada, kagak ada. Ah, bagi. Ah, mata lu ngantuk. Rela, rela. Eh, buset, anak siapa sih lagi? Ah, ilah. Oh, ilah, ilah, ya Allah, rapi bener sih. Lah gua. Mau kemana emang? Gua mau makan enak. Mau makan enak? Lah iya, gua bosan di rumah makan tempe dong, sama ikan gesek sama sambal. Bersyukur, wahai anak muda. Itu mulu makannya. Iya. Ajak-ajak gua apa? Gua ngajak lu. Iya, buka, mau maluin. Emang mau di restoran mana emang? Siapa yang mau makan di restoran? Mau mana emang? Mau dimakan tempat hajatan. Tempat hajatan? Lah iya, orang lu kondangan. Sombong amat lu. Isinya juga ceban.